الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer, ser, ladernie fwa, kan nou ti get parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Zahir, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وأنت الظاهر فليس فوقك شيء", se tomem Al-Zahir, le pli o, e pena nanye lao twa. Enn kestion ki nou ti souleve, be Allah kote, oubien Allah exist san li bizin okenn plas, okenn direksion? An dot mo, li dan nou latet, Allah exist, li sifi nou dir Allah exist, aret lamem? Oubien non, si to pe dir Allah exist, be Allah subhanahu wa ta'ala li bizin dan enn plas. Parski si to pe dir li exist, ena lexistans, ena kreater, ena kreatir. Si kreatir exist, nou kone kot li ete. Be kifer to pe dir le kreater exist, answit to dir non, pa bizin li ena direksion, pa bizin li ena enn plas? Kan nou ti get bann ayat Quran, kot Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "الرحمن على العرش استوى." Ar-Rahman, li Allah, lor so tronn, li finn istawa, nou ti dir nou pa tradir li par asi, ni nou tradir li par etabli, me selman nou tradir li par eleve, vedir li vinn lao so tronn. Cher frer, ser, mo ena lipie. Enn de bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa pou mo marse. Cher frer, ser, latab la ena lipie. Fourmi ena enn manm ki fer li deplase. Enn lelefan, enn ziraf, zot tou ena. Me selman nou trouv tou sa bann kreatir la, sa manm la diferan. Kan nou pe dir tronn, pa esey pans tronn lerwa. Kifer nou pans sa? Kifer nou pans sa? Eski nou trouv tronn Allah? Kan pe dir nou tronn Allah subhanahu wa ta'ala, se nou krwayans ki, e non pa nou lespri. E non pa nou lespri, fodre mo'nn trouve sa ki lor dounia, mo esey imazine, be sa ki dan axirat la osi, li parey. Kan nou get dan bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sit li, apar sa ayat ki nou finn amene la, ena ankor sis plas. An tou, li fer set plas dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala mansione. An dot mo, cher frer, ser, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala dan set plas, li fer nou kone li finn elve li lor so tronn. Eski sa Rab la pe dir nou sa zis pou nou dir kouma wi, Allah, oubien li pe fer nou konn bann linformasion konsernan limem Rabbul Alamin? Se bann konesans ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone konsernan limem, pou ki so profet vinn apre kan li pe dir nou, "وفوقه عرش الرحمن." E lor Jannah, ena kwa? Lao li, ena tronn. Ena tronn de Ar-Rahman. Enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone lao Jannah ena tronn Ar-Rahman. E li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki li finn elev li lor so tronn. Pa bizin nou amenn bann interpretasion, sipa li inn asize, sipa li tous ar tronn la, sa pena nanye ki dir sa. Zis sa ki nou bizin kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn elev li lor so tronn, e tronn se dernie kreatir ki existe. Tronn se dernie kreatir, kan nou monte, se samem dernie. Kouma fini tronn, nou gagn kisannla? Nou gagn twa, o Allah. Se Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsa mem, kan nou get Abu Aliya ki finn mor lor 90 Hijri, kan li pe dir istawa ila sama, vedir irtafa'a, vedir li finn elev li. E sa osi, se enn parol ki nou gagn li dan Sahih al-Bukhari, ser frer, ser. Nou kontigne pou azordi. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Mulk, ayat 16, ayat 17, "A amintum man fis sama." Fi, fi. "A amintum man fis sama." Eski zot santi zot an sekirite? Enn selwi ki fi. Fi, si nou tradir li literalman dan langaz arab, li vedir andan. Enn kikenn vinn avek nou, dir nou koumsa, be isi Allah inn dir fi, dan. Depi semenn pase, ou avek nou, ou pe dir nou koumsa, Allah lor. E pourtan, dan sa ayat la, Allah dir dan. E pa dan enn plas, dan de plas, dan sa soura la. Nou dir sa dimoun la, li vre. Parski mo finn pran lemo fi dan enn parmi so bann signifikasion. Si mo kile, mo al dan soura 9, soura At-Tawba, mo get ayat 2, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir mwa, "Fasihu fil ard." Santi twa lib pou al kot to oule, fi, dan, ard, later. Eski nou rant dan later, nou ale? Eski nou rant dan later, nou ale? Oubien nou konpran lao later ki li pe dir nou? Se lao later ki Allah pe dir nou. Comment se fait-il, isi mo konpran fi, mo pa rant dan later la, me mo vwayaz lao later. Answit, kan Allah subhanahu wa ta'ala isi, li dir mwa fi, mo amenn li direkteman lor enn sel signifikasion. Or donk, ser frer, ser, sa fi isi la, kouma mo'nn konpran fi dan sourat Tawba, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fasihu fil ard," e fer bann vwayaz lor later, fi isi vedir lor, parey koumsa mem dan soura Mulk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "A amintum man fis sama," fi osi vedir lor. Ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone lor bann kalite ki enn krwayan bizin ena. Lor enn kalite ki bann krwayan bizin ena, se kan li pe dir, "Ar-Rahimoun. Ar-Rahimoun yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama." Ar-Rahimoun. Enn selwi ki ena raham, enn selwi ki ena pitie. Yarhamuhumur Rahman. Pou gagn pitie pou zot, Ar-Rahman. Ant parantez, nou dir, ser frer, ser, parfwa boukou dimoun, li dir ou, "Mwa, mo leker dir mwa. Mwa, ou get mwa, mwa, mo leker ros." Wi, pa pou gagn pitie sa. Pa flat nou lor bann kiksoz parey. Pa flat nou lor bann kiksoz parey. Lekontrer, si parey, si demin mo trouv mwa enn dimoun, ti mama mo gagn pitie pou enn lot, pa pran li pou enn mankman, pou enn defo. Non. Parski enn selwi ki ena sa kalite la dan li, vedir li ena boukou pitie, kone Ar-Rahman gagn boukou pitie pou li si parey. Kone Allah subhanahu wa ta'ala gagn boukou pitie pou li. Nou kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi, li pe donn nou enn lord, "Irhamu man fil ard." Gagn pitie pou bann ki lor later. Ki li swa enn gran dimoun, enn zanfan, enn krwayan, enn non-krwayan, enn insan, enn zanimo, gagn pitie pou li. Yarhamkum man fis sama. Selwi ki dan lesiel, vedir selwi ki lor lesiel, li pou gagn pitie pou twa. Enn, dan hadith la mem nou fini konpran kisannla so pitie nou pe rode. Se Ar-Rahman. Deziem, ser frer, ser, se kan nou get, be dan lesiel, kisannla ki ena? Ena bann anz. Dan lesiel, ena bann anz. Lao lesiel, ena Jannah. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone. Me selman, kan nou pe dir nou pe rod pitie, kisannla so pitie nou pe rode? Anz so pitie? Eski anz so pitie ki nou rode? Kouma nou gagn larepons? Dan hadith la mem, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, Ar-Rahman pou gagn pitie pou nou. De la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn enn lot fason ankor pou li montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa partou. Li pa partou. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa gagn drwa dir kot li ete, li pena okenn direksion, li pena okenn plas. Si linn dir nou li lor lesiel, kot Allah pou ete? Exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou lor lesiel. Hadith ki trouv dan Sunan At-Tirmidhi. Nou kontigne, nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E la, ser frer, ser, bazan lor sa hadith la, nou pou sot enn tipe, ant parantez, andeor, lor enn de bann krwayans ki kapav ena finn pran li, finn tann li, oubien pe koumans amenn krwayans ladan, vedir pe koumans aksepte li, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan enn personn kan li pe mor. إن الميت تحضره الملائكة فإذا كان الرجل الصالح. Isi, dan sa hadith la, nou finn amenn enn sel bout ladan, vedir nou pran lexanp enn bon dimoun. Vedir kan nou pe pran sa lexanp la, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann ki site dan sa hadith la. قالوا اخرجي أيتها النفس الطيبة كانت في الجسد الطيب، اخرجي حميدة وأبشري بالروح والريحان والرب غير غضبان. Kan enn dimoun pe mor, bann anz vinn kot li. Bann anz. Kan nou pe koz lamor, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam touletan finn amenn li dan bann ka zeneral. Zeneralman, enn dimoun kot li mor? Lor lili. Dan so lakaz, oubien dan lopital. Kouma sa dimoun dir, "Ayo, mo pou al lamer, mwa, ena dimoun mor nwaye." Selman li al dormi, be pli boukou dimoun mor lor lili. Ti ki dimoun mor nwaye. Dan bann ka zeneral, enn personn kan li mor, ser frer, ser, se ki li pe alonze, bann anz vinn kot li. Nou pe pran lexanp pozitif, vedir enn bon lexanp, bann anz vinn kot li, si li enn bon dimoun, bann la dir, "O bon nafs, kit enn bon lekor, sorti avek glwar, pran labonn nouvel d'enn repo parfin e d'enn Rab ki pa ankoler avek twa." Pe koz avek kwa? Avek sa lekor la. Ser frer, ser, nou aret la mem. Li bon nou kone ki nou, sakenn parmi nou, nou diviz an de. Ou dir mwa, wi, drwat, gos. Non. Ena enn ki apel nou lekor, ena enn ki apel roh. Lede ansam fer mwa. Lede ansam fer mwa. Kan nou poz enn kestion, lakel ki pli inportan ladan? Nou dir, be toulede inportan. Wi, nou dir pli inportan. Ser frer, ser, se le roh. Sa roh la, se enn trademark, li zis pou mwa sa. Zame sa roh la ti dan enn kikenn lepase. Kouma par exanp, ena bann krwayans, si dada inn mor sa semenn la, dan 2 semenn, belfi gagn ti zanfan, dada inn revini. Dada inn revini. Sa, kit sa pou zot. Vedir pou zot, zame zot pou kit dunya zot, zot pou revini ankor. Me pou enn selwi ki ena iman, li kone so roh zame ti dan lekor enn lot oparavan, e enn fwa ki so roh kit so lekor, li pa rerant dan enn lot lekor sa, zame. Ena sa ki apel roh, answit ena mo lekor. Mo lekor, ser frer, ser, kouma kan nou ti fer le nom Al-Awwal, nou ti explik li, vedir li mem premie. Ki apel premie? Sa ki apel premie, an dot mo, deziem vini, li pa ena valer. Mo mem premie dimoun ki'nn fer Moris La Reunion a la naz. Enn deziem vinn dir, mo mem deziem dimoun ki'nn fer sa. Bann dir li non, parski nou bizin zis premie nou. Enn fwa ki'nn fini fer, li fini. Ser frer, ser, ki pli drol? Allah subhanahu wa ta'ala kre enn parey kouma mwa, oubien Allah finn kre mwa lapremier fwa? Si li finn fini kre mwa premie fwa, be ki ena si li rekre enn parey kouma mwa? Donk, kouma mo ete azordi la, pou sa Rab la rekre enn parey kouma mwa, eski li difisil? Se sa mem ki Rabbul Alamin dir nou dan soura 18, soura Kahf, "Kama khalaqnakum awwala marra." Parey kouma inn kre twa premie fwa, be nou pou rekre twa ankor. Oh, donk, demin to mor, to oule res enn semenn dan kitlok. Demin to mor, to pou retard mayet la, ziska to zanfan sot Lafrans, sot Langleter, sot Kanada. Gard lekor la, twa. Pli inportan, sete kwa? Ar-roh. To pa'nn gagn to lekor, to'nn al dan soufle, to'nn al dan grigri, pa'nn gagne ziska zordi, be, ok. Ki inn arive? Inn al brile. Bann inn bril li. Ok. Parski to lekor la, to kone, premie fwa lefe ki'nn kre li. Allah subhanahu wa ta'ala kapav rekre li, wi, non? Be ki Allah inn pran avek twa? Inn pran to roh. Li net rekre to lekor parey, answit li remet roh la, li vinn kisannla? Li revinn mwa, ser frer. Li revinn li revinn mwa. Fer bien ladiferans ant sa de la. Donk, lekor enn dimoun, kan nou trouv lekor la, ankor la, bann enn gard li, pa kot sa, apre enn semenn ki pou anter li, so rouh ki inportan ladan. So rouh, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma inn fer li sort so lekor, bann anz inn vini pran so posesion, travay la kontigne. Kan nou pe dir travay la kontigne, li kontigne kom swit. فلا يزال يقال ذلك حتى تخرج، ثم يخرج بها إلى السماء، فيستفتح لها، فيقال: من هذا؟ فيقال: فلان. فيقولون: مرحبا بالنفس الطيبة، كانت في الجسد الطيب، ادخلي حميدة وأبشري بروح وريحان ورب غير غضبان. Ser frer, ser, sa ki nou pe lir la, se kiksoz ki sir e sertin zour pou ariv nou. Nou'nn pare, nou'nn pre pou li, et sir ki enn zour pou ariv nou sa. Se kwa? Malek al-Mawt, li vinn kot latet sa dimoun la. Li tir so rouh. Kan nou pe dir tir so rouh, rouh enn dimoun li monte vinn kot so lagorz. Se sa mem ki apel sakrat. Me selman, touletan nou gagn tandans, li sot dan so labous. Non, non, ki dir? Okontrer, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, rouh enn momin li kit so lekor par so kot. Par so kot li sorti. Answit, li ni enn bon sign, ni enn move sign, me li enn sign kan enn dimoun finn trouv, finn mor, lizie ouver, an dot mo, li trouv so rouh pe ale. Enn dimoun kan inn mor, lizie ouver, li ni enn bon sign, ni enn move sign sa. Me selman li enn sign ki linn trouv so rouh pe ale. So rouh kouma ale? Malek al-Mawt tir li, enn redoner devan li. Redoner, enn parti anz isi, enn parti anz isi. Dan zot lame ena kafann depi Jannah, avek parfin misk, li tir sa rouh la, li donn zot. Malek al-Mawt, li finn fer so travay, li. So travay, sete kwa? Tir lavi li. Answit, sa bann anz la pran li ale aster. Zot pe pran kwa la? Rouh sa dimoun la. Ser frer, ser, nou dir bien, kapav nou pe sort enn tigit andeor, me selman swiv sa hadith la bien. Pena personn kapav explik lemond ghaib, exsepte sa ki Allah fer nou kone, oubien sa ki so profet finn amene. Sa bann anz la pran sa rouh la, zot ale. Zot ariv kot lesiel. Zot monte ziska zot ariv kot lesiel e zot demann pou ouver lesiel. Bann anz demande, kisannla sa? Ki bann anz ki pe demande aster? Bann anz ki lor lesiel la. Zot demande, bann la dir intel. Ofet, hadith la, li dir foulan. Me selman, ant parantez touzour, nou dir, dir nou non avek non nou papa. Sa papa ki nou trouv inn vinn bolom azordi la. Bolom la kote? Sa papa ki kan li dir mwa fer enn kiksoz, to pa ti kapav dir enn sel kou. Kone kan mo rouh monte par so non ki kriye mwa. Par sa papa la so non. Mem demin mo'nn marye, mo finn ena febles plis pou mo misie ki mo papa, malgre sa pa pou kriye twa par non to misie, me pou kriye twa par non to papa. Bann la dir, bienveni a bon nafs, ki ti dan enn bon lekor, rantre avek glwar e pran labonn nouvel d'enn repo parfin e d'enn Rab ki pa an koler. Ki bann ki pe dir li sa ankor la? Pa sa bann ki pran rouh la la, me sa bann ki dan lesiel la. Ki lesiel li ete la? Sa lesiel ki nou pe trouve la. Lao li ena ankor komie? Ena ankor sis. Tou le sis ki ale, sa mem parol bann la dir. Vedir sa rouh la deza pe santi bon. E zot kone si pou li pe santi bon, li sot dan enn bon lekor. E si li sot dan enn bon lekor, Allah subhanahu wa ta'ala pa an koler avek li. Donk bann anz la repet li. Alafin, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فلا يزال يقال لها حتى ينتهى بها إلى السماء التي فيها الله." Pou kontigne monte avek li ziska ariv lesiel kot Allah ete. Be Allah kote alor? Eski kapav vinn enn pli gran explikasion ki sa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, sa rouh la kontign monte, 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 ziska ki lesiel li pou arete la? Ziska ki li pas sa lesiel kot Allah ete. Be koman se fait-il azordi mo kapav dir, be Allah partou? Be sa hadith la ki nou fer ler la. Koman se fait-il azordi mo dir non, nou pa gagn drwa dir kot Allah ete? Be le Profet ki'nn fer alor? Ser frer, ser, nou pa pe dir nanye exsepte sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn finn dir. Nou kontign dan nou parantez. Rouh la kote? Linn monte. Lekor kote? Lor later. Ser frer, ser, prosenn fwa, prosenn rankont di kor avek so rouh, se dan kabar. Prosenn rankont, se dan kabar. Enn fwa pou tout, nou anlev sa fos krwayans ki kan sa janaza la pe donn li rousal, li kone kisannla pe donn li rousal. Kan pe met kafann avek li, li kone kisannla pe met so kafann. Kan pe fer so namaz janaza, li kone kisannla pe fer so namaz janaza. Kan pe anter li, li kone. Fos a 100%, ser frer. Zame, zis lekor ki devan nou la. Zame li pa pou kone. Nou le fer lexperyans, be taler kan nou zanfan pe dormi, net pase kouver li. Answit demin gramatin, dir li, "Kisannla ti kouver twa aswar?" Li pa kone, mo ti dormi. Kifer? Parski so rouh pa andan li. Kifer apel li enn dimoun mor? Lakoz li pena? Li pena rouh, be li pena rouh. Apel li enn dimoun mor. Rouh la revini, be ki li vinn fer la? Si li revini, kot li bizin rantre? Ki li konn promne tou li? Li vinn fer letour la, li vinn gete kisannla li kot so latet. Li pou gete kisannla ki donn li rousal, li pou... Ser frer, ser, se pirman enn fos krwayans ki zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Kouma enn dimoun mor, so rouh mont lor lesiel, isi bann la pe okip li, kouma li rant dan kabar, sa rouh la redesann. E pou nou terminn nou parantez, enn kestion vini, be ena enn hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn janaza pe ale, si enn bon dimoun, li dir, "Amenn mwa vit." E si enn move dimoun, li dir, "Maler lor mwa, kot zot pe amenn mwa?" Tou kreatir tande, exsepte dimoun avek djinn. E si zot tande, zot perdi konesans. Lakestion se poz, be kouma li koze? Larepons nimero 2. Parski sa, se enn repons ki nou pas lor la vit. Konbien dimoun koze dan somey? Konbien dimoun koze dan somey? Eski so rouh andan li kan li koze? Nou dir bien nimero 2. Parski repons ki nou done a enn kestion parey, se ki dan hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taqulul janaza", janaza la koze. Be kan nou apel enn kiksoz janaza? Kan ena rouh andan li? Oubien zis lekor? Kifer nou apel li salatu alal janaza? Fodre ena zis lekor. Or donk, Leprofet ki pe fer nou kone la, se ki lekor la mem ki koze. La ou dir mwa, be enn lekor kapav koze san rouh? Ser frer, ser, zour Qiyama, Allah pou ferm nou labous e pou fer nou lame koze, nou lipie koze. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou lapo koze. Be eski bizin enn lekor ena rouh pou koze? Donk, sa ki koze, et sir, ser frer, ser, se sa lekor san rouh la ki koze. Rouh la kote? Rouh la inn monte ena kot Allah subhanahu wa ta'ala, ziska ki Rabbul Alamin dir, "Retourn li, parski mo finn fer li kone ki mo finn kre li avek later, mo fer li retourn dan later e mo refer li vinn vivan depi later, retourn li." Se la ki sa rouh la li retourne e li zwenn so lekor dan kabar, parantez ferme. Ser frer, ser, nou retourn dan nou leson. Depi sa hadith la, nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li lor lesiel. Li lor lesiel, e sa, tou bann rouh, kouma kit enn lekor, zot pran mem direksion. Imam Al-Qurtubi dir konsernan sa hadith la, "Al-hadithu sahih, kharrajahu Ibn Majah fi Sunan." Sa hadith la, se enn hadith otantik. Imam Ibn Majah, rahimahullah, li finn raport sa dan so Sunan. Se enn hadith otantik. Ser frer, ser, nou kontigne. Raporte par Muawiya ibn al-Hakam, enn de bann sahaba, li dir, mo ti ena enn, "Wa kanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibala Uhudin wa jawaniha. Fantalaqtu dhata yawmin fa idha dhi'bun qad dhahaba bi shatin min ghanamiha." Li dir, mo ti ena enn tifi esklav, pe dir enn tifi esklav, ki ti pe fer patiraz de mo bann mouton, parti kot Uhud e Juwayniya. Zour kan mo finn vinn get li, mo trouv ki lelou finn pran enn mouton, finn ale. Vedir, sa sahaba la pe dir, mo ti ena enn tifi ki travay pou mwa, enn esklav sa. Enn tipti tifi, enn zenn fi. Li pran, li amenn parti kot montagn Uhud. Zour ki mo dir, mo al chek enn kout travay, kouma nou dir, mo desann enn kout lor sit travay, li al trouv ki lelou inn pran enn mouton ladan, inn manze. Li kontign, li dir, "وأنا رجل من بني آدم آسف كما يأسفون، ولكني سككتها سكة، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعظم ذلك علي، قلت: يا رسول الله، أفلا أعتقها؟ قال: ائتني بها، فأت بها." Li dir, mo enn zom parmi bann zanfan Adam. Mo gagn koler kouma bann la gagn koler, alor mo finn bat li enn kalot. Li finn bat sa tifi la enn kalot. Answit, mo finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn fer mwa konpran ki se enn kiksoz grav ki mo finn fer. Ki kiksoz grav? To'nn bat li. Li grav sa ki to'nn fer. Antan ki enn bourzwa, to'nn bat to travayer. Wi, inn ariv enn erer, me selman lefe ki to'nn bat li, li grav. Mo finn dir, "O Mesaze d'Allah, eski mo liber li? Parski mo'nn fer enn erer anver mo esklav." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Amenn li kot mwa." Li'nn amenn li kot Leprofet. Get ki kestion Leprofet poz li. فقال لها: أين الله؟ Leprofet inn poz kestion. Be si zordi nou poz sa kestion la, ser frer, ou dir mwa enn size tabou? Ou dir mwa pou kre divizion la? Si ou dir mwa mo kre divizion kan mo dir kot Allah ete, be sa Profet la ki'nn fer alor. Premie kestion ki li poz sa tifi la, se kwa? أين الله؟ Allah kote? Lafi reponn, قالت: في السماء. قال: ومن أنا؟ E mwa se kisannla? Li finn reponn, قالت: أنت رسول الله. Li dir, twa se mesaze d'Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get sa sahaba la, li dir li, liber li, parski li enn tifi ki ena iman. Get nou iman lor ki baze aster. Bliye leres, ser frer. Get nou iman lor ki baze, lor ki ete. Zis krwar dan Allah? Zis krwar dan Allah? Be, kouma nou ti dir, kafir la osi, kan li dan problem, dir, ayo, sa ki lao la deside samem do. Kafir la mem reazir koumsa. Nou krwayans, ser frer, ser, se Allah subhanahu wa ta'ala في السماء. Li lor lesiel, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze. Kouma nou finn dir, si enn kikenn trouv sa kestion la agasan, be li pe trouv parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam agasan. Dapre sa hadith la, nou trouve ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider so repons ki Allah li lor lesiel etan enn prev ki li enn personn ki finn amenn iman. Se enn personn ki finn amenn iman. Ser frer, ser, kan nou get parol, sa hadith ki nou fek site la, se enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Sa hadith ki nou fek site la, se enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, vedir hadith sa tifi esklav la. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan pe fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena bann anz ki promne lor later. Ena bann anz ki ekrir bann aksion. Kan bann la trouv enn group dimoun pe fer zikrullah, bon, kan nou pe dir zikrullah, atansion, al panse, on dire nou bizin koumans bouze la, non. Fer zikrullah vedir pe fer bann plas pou rapel din Allah. Kan bann anz la trouv sa, zot vinn asize. Zot antour zot mem, zot ouver zot lezel ziska ki zot ranpli lespas ki ena ant bann la ek premie lesiel. Ser frer, ser, pran depi la, monte ziska lesiel, eksepte anz finn ouver so lezel. Pa lakoz mwa, pa lakoz zot, pa lakoz masjid, pa lakoz dirizan masjid. Lakoz kisannla? Lakoz zis nou dan enn plas ki pe mansionn nom Allah. Bann anz la vini fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign e li dir, e kan bann la separe, sa bann anz la mont ver lesiel. Kan zot fini la, ki zot fer? Zot mont ver lesiel. Allah demann sa bann anz la, malgre ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li konsernan bann la, li dir zot, depi kot sa zot pe vini? Eski nou finn trouv kiksoz dan lafin sa hadith la? Bann la mont ver lesiel. Laba, kisannla ki poz zot kestion? Allah demann zot. Be Allah kote alor? Be Allah kote? Si kan zot mont ver lesiel ki Allah poz zot kestion la. Si Allah ti partou, zot ti bizin mont ver lesiel pou zot gagn sa kestion la? De la, ser frer, ser, dan enn lot fason, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou kot sa li ete. Isa alayhi salam. Isa alayhi salam. Ou pou demann enn kretien kot li ete, li pou dakor, li pa lor later, ou dir, be anba lamer. Li pou dir ou non. Li finn monte kot Bondie. Dir li, abe kisannla ki Bondie alor? Zezi oubien Bondie? Sa enn lot kestion pou li. Me seki avek nou, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, ayat 157, 158, "وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم." Zot parol, vedir bann kretien, kan zot pe dir, "Nou finn touy Isa alayhis salam," me Allah dir, "وما قتلوه," zot pa finn touy li, ni zot finn krisifie li, me se enn lot parey kouma li. Dan ayat ki swiv, Allah dir, "بل رفعه الله إليه," me Allah subhanahu wa ta'ala finn lev li ver li. Raise him, inn fer li mont ver li. Kouma mo kapav fer enn kiksoz mont ver mwa si mo pena okenn direksion? Kouma mo kapav fer enn kiksoz mont ver mwa si mo mem mo partou? Oubien mo bizin dan enn plas, answit mo fer kiksoz la vinn ver mwa. E ki plas ki mo ete, si mo pe fer li monte pou vinn ver mwa, kot mo bizin ete mwa? Mo bizin pli lao, ser frer. Mo bizin pli lao. E parey koumsa mem dan soura 3, soura Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala, touzour konsernan Isa alayhis salam, li dir, "إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي." E kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Isa alayhis salam, "ورافعك إلي," e li dir avek Isa alayhis salam, "Raise you to myself." "رافعك إلي." Rafi, rafa'a, elev twa, ilayya, ver mwa. Mwa la kisannla sa? "إذ قال الله," e kan Allah pe dir, "إلي," ver mwa. Kan Allah pe dir, "O Isa, mo finn elev twa ver mwa." Ser frer, ser, eski nou ankor pe bizin ankor bann aya, malgre ki ena ankor boukou? Eski nou ankor pe bizin parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki ena ankor boukou, pou nou al konpran Allah subhanahu wa ta'ala kote? Li tro kler, ser frer. Donk, kouma nou finn dir, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, demin lamor vinn zwenn nou, nou ankor lor parol sa zenn fi la. Kan li finn gagn lakestion, "أين الله?" Kestion direk. Pa'nn vini dir li, "Be to krwar dan Bondie? Hein, be Bondie?" Non. "Allah kote?" Li dir, "Dan lesiel." "Be mwa kisannla?" "Twa se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam." An retour ki li gagne, liber li. Li enn kikenn ki ena iman. Apartir de la, ser frer, ser, trwa non ki avek nou. Al-A'la, Al-Ali, Al-Muta'al. Sa trwa non la, zot ena relasion direk avek zot trwa let radikal. Zot trwa let radikal, kot li trouve, nou pran li le premie la, Ghain, Lam, ou dir, "Be, ou pa'nn dir trwaziem let la." Wi, mo pa'nn dir trwaziem let la. Parski trwaziem let la, se pa trwaziem let radikal, vedir limem ki la. Kouma nou kone? Si nou get li dan deziem let la, eski se enn ye sa? Isi ena de pwin. Eski isi ena de pwin? Non. Eski nou trouv li dan trwaziem non la? De la nou pe konpran, Ghain la nou trouv li partou. Lam la nou trouv li partou. Me selman sa ye la, avek de pwin, isi nou trouv li enn ye ki pena de pwin, parey kouma dan Mousa. Nou ekrir enn ye, me selman kouma nou pronons li? Mousa. Nou ekrir ye dan Isa, me selman kouma nou pronons li? Enn alif, Isa, e isi pena li. O, donk nou pe konpran ki sa ye la, li pa dan trwa let radikal. Ena Ghain, Lam, ofet zot trwaziem let radikal, ser frer, ser, fodre nou retourn dan langaz arab, nou pou trouv so signifikasion, li vinn enn waw, uluw. Ghain, Lam, Waw, ser frer, ser, dan langaz arab, se trwa let ki nou amene kan nou pe dir, par exanp, "علو كل شيء أرفعه." Vedir uluw, sa ki pli o, أرفعه, vedir selwi ki finn elev pli o ki zot tou. Kan nou pe dir uluw, vedir enn kikenn ki li pe res monte dan enn sel direksion li. Li pe monte, li mem uluw, pli o ki ena. Trwa let ki nou servi, se Ghain, Lam avek Waw. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe mor, li pe dir avek so bann konpagnon, "ولا تغلوا في دينكم." Pa exazere. Pa exazere dan zot din. Li pe koz konsernan limem. Pa exazere konsernan li. Se la ki li dir bann la, "وأنا رسول الله، وأنا عبد الله ورسوله." Li dir, "Mwa, mo zis enn serviter Allah ek so mesaze." Avan sa ki li pe konsey so bann sahaba, pa egzazere dan zot din. Vedir dan pe kontan Leprofet, kontan Leprofet, kontan Leprofet, kontan Leprofet, fer Profet la vinn mem nivo avek Allah. Enn egzazerasion. Dan pe kontan, kontan. Dan pe kontan Ali, kontan Ali, kontan Ali, bann Shia ki fer? Fer Ali depas Leprofet. Dan pe kontan mem sa. Dan pe kontan Leprofet, zot al trouv ki bann lezot inn kokin hak Ali, inn kokin, inn kokin, e to ariv enn nivo ki'nn ariv zot. Zot depase. Se sa, ser frer. Dan kontan enn dimoun, kontan, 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 ghuluw la vini, egzazerasion la. Sa, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, ghuluw, se enn kiksoz ki enn dimoun li fer li pa lor wasat, lor zis milie, me li egzazere, li egzazere, li egzazere. Ou pou trouv mwa, alhamdulillah, pe al kapav enn 3 mwa par la, mo pa rat tahajjud ditou. Ok, lexanp sa, hein? Ok. Me selman lezour ki mo pa resi leve pou tahajjud, fajr la, ou dir ki afer mo fer li? Ki afer? Mo trouv sa pa normal zordi. Wi, gramatin pa resi leve pou tahajjud. Be, eski mo pe kone ki mo'nn fer la? Lakoz mo'nn rat enn sunna, mo fer fajr la ki afer, sa ki obligatwar. Kan inn ariv mwa sa? Kan mo'nn egzazere. Pourtan, sa mem Profet, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan li, lor sa aksion la, vedir qiyamul layl, li dir li koumsa, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun minal ladhina ma'ak." Sertennman, to Rab kone ki to debout enn parti dan lanwit, to debout enn tier, lamwatie, oubien de tier, e enn parti avek twa. "Wa ta'ifatun minal ladhina ma'ak." Enn parti avek twa debout. Ou imazinn ou sa Profet la pe debout, kan li pe al fer sizda, li bizin avans lipie so madam, so madam pe dormi. Madam Profet pa fer qiyam? Abe, pa fer. Ki'nn arive ladan la? Ki'nn arive, ki'nn arive la? Ser frer, ser, mwa ki fer mo pran sa bann obligasion la, mo met lor mwa. Sa se kan sa? Se kan dimoun la koumans egzazere dan din. Me selman sa ki avek nou, nou retourn dan nou size, ghuluw vedir li monte, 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 monte mem. Nou kontigne, ser frer, ser, Al-Ali, se le pli o. Al-Rafi', se le pli o. Nou pou trouv sa waw la, li sanze, li vinn enn ye isi. Me ain lam la, li res parey. Parski labaz, se sa waw la ki let radikal la. Me selman, bazan lor ki li pou vini dan fraz la, o debi, alafin, li sanze, li vinn ye, oubien let ye la mem anleve. Se sa mem ki nou dir, wa ta'ala. Nou pa dir, Allah subhanahu wa ta'ala. Nou abitie tande sa. Nou abitie tande. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kifer nou dir sa? Nou dir sa, si nou amenn enn kiksoz koumsa, nou pa pe konpran. Subhana. Subhanahu. Subhana. Glwar a li, li san defo. Answit, ki nou dir, wa ta'ala, le pli o. Se sa fraz la ki kan nou dir, ser frer, ser, nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, vedir nou pe montre vreman ki sa Rab la, li le pli o. Ser frer, ser, pou nou termine pou azordi, nou get, be kouma ou kone, sa se bann nom Allah. Nou get le nom Al-Ali. Pli fasil pou nou mazinn li, se Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, par ki li koumanse? Allah. Vedir sa deskripsion ki vinn ladan la, pou kisannla sa? Pou Allah. Se pou sa kan sa sahaba la ti poz kestion, "Ya Rasulallah, ayyu aya a'zam?" Ki pli gran aya ki ena? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, Ayatul Kursi. Parski depi le debi ziska lafin, li koz konsernan kisannla? Konsernan Allah. E alafin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa huwa." Huwa la refer a kisannla? Allah. "Wa huwa al-Ali. Al-Aliyyul Azim, Al-Ali." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa huwa", e li, li Al-Ali. Limem le pli o. Kan nou get dan Sourah Hajj, kan Allah subhanahu wa ta'ala alafin li pe dir, "Wa anna Allaha huwa al-Ali." Wa anna Allah, e sertennman Allah, li Al-Ali, li le pli o. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan Sourah Shura, dan Sourah Ash-Shura, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann fason ki li adres avek enn insan, "Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahya." Li pa permet ki Allah koz avek enn insan exsepte par wahi, aw min wara'i hijab, Ou li met enn hijab, enn vedir enn separasion, أو يرسل رسولا, ou Allah anvway enn mesaze. Alafin, li dir, إنه علي حكيم. Sertennman, Allah, li le pli o. Ser frer, ser, si nou get saki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir avan, li finn koz lor wahi. Li finn montre nou trwa fason ki wahi, Allah subhanahu wa ta'ala adres avek enn insan. Enn, si li koz avek li direkteman, pou ena enn hijab, pou ena enn separasion ant zot. Ou Allah subhanahu wa ta'ala inspir dan li, sa ki nou apel wahi, ou Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn mesaze, ki li swa enn profet. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li met enn lanfaz lor enn pwin. Se kwa? Li dir e kone Allah, li le pli o. Donk, pa krwar kan Allah inn koz ar twa, vedir li la ar twa lor later. Pa krwar kan li anvway enn mesaze, vedir li la ar twa lor later. Non, li fer, li rapel nou, kouma nou fini lir sa ayat la, terminn par sa. Allah kote, Allah li le pli o. E ser frer, ser, si nou get le non Al-A'la, li mansionn zis de fwa dan Koran, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou pou lir sa soura la tou le vandredi, dan premie rakat. Li finn konsey nou pou lir sa soura la zour Eid, dan premie rakat, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "سبح اسم ربك الأعلى." E fer tasbih to Rab, kisannla sa Rab la? Al-A'la. E kan mo get sa mo Al-A'la la, sa pe fini vinn dan mo latet. Kot sa mo abitie dir sa? Subhana Rabbi Al-A'la. E deziem plas ki mansionn sa non la, ser frer, ser, se dan soura Al-Layl, "إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى." Kanta le non Al-Muta'al, enn sel fwa li mansione dan Koran, ser frer, ser, se dan soura Ra'd, ayat nimero 9, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال", se sel plas ki mansionn sa non la dan Koran. E pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, nou termine lor sa ayat la. "إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى." Exsepte li finn rod wajh, vizaz so Rab. Allah subhanahu wa ta'ala ena vizaz. Se pa mwa ki pe dir sa, sa ayat la devan nou. Et sir ki pou ena enn zour kot nou pou trouv li, ser frer, ser. Se enn de bann mwayin ki pous enn dimoun pou fer enn bonn aksion. Mo anvi fer enn bonn aksion. Avan mo les mwa anporte avek bann dimoun ki pe get mwa, mazinn sa zour ki mo pou trouv Allah devan mwa. Mama, papa inn mor. Mama, papa inn mor. Ena frer, ena ser parmi nou inn mor. Ena zot zanfan inn mor. Ser frer, ser, antan ki enn krwayan, nou kone ki zour Qiyama nou pou retrouv li. Ki sa kontantman kan mo retrouv mo papa devan mwa la? Ki sa kontantman kan mo retrouv mo papa devan mwa? Ki sa kontantman kan mo trouv Allah devan mwa? Ki sa kontantman kan mo trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan mwa? Ser frer, ser, enn de bann mwayin ki pous enn dimoun pou fer enn bonn aksion, se kan li mazinn sa moman la, enn zour mo pou trouv Allah devan mwa. Bann la vinn avek Abu Bakr radiyallahu anhu, dir li, "O Abu Bakr, ena enn kikenn ki'nn anbras Lislam, li enn esklav, bann la pe fer domine avek li. Bann la pe fer domine avek li. Bann la pe bat li." Abu Bakr radiyallahu anhu ale, li get sa dimoun la, premie fwa li trouv li. Premie fwa li trouv li enn esklav sa. Li dimann so propriyeter, "Komie to mete?" Vedir ki pri? Sa personn la dir li, li pou pous pli for, parski li kone Abu Bakr enn mizilman, sa enn mizilman, vedir vinn aste li la, lakoz li enn mizilman. Li met pri pli for. Abu Bakr radiyallahu anhu get li, dir li, "Mo aste li." Ok. Parski enn esklav sa, pou vande, pou bizin vande. Li met so profi plis, me pou vande, pou bizin vande, pou li ap garde. Li vann li. Kouma li vinn dan propriete Abu Bakr, Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Non. Be ki non? To'nn aste mwa." Li dir li, "Non, mo'nn liber twa, mwa. Mo'nn aste twa pou liber twa." Li pa konn li. Zame li'nn trouv li, zame li'nn tann li, ni li'nn deza fer kiksoz pou Abu Bakr, me selman lakoz to enn selwi ki ena iman, bann la pe fer domine avek twa, mo liber twa. Ser frer, ser, sa ayat la desann. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Kone kifer Abu Bakr inn fer sa? Zis lakoz sa. Zis lakoz sa. Li liber dimoun la. Ziska ki ariv le zour kan sahaba la vinn avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, yer swar mo'nn reve, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah." Vedir li'nn rev bann parol azan. "Ya Rasulallah, be nou ti pe desid kouma pou fer apel aswalat." Sa bann parol la inn vini, le Profet sallallahu alayhi wa sallam aprouv li. Dir li, vedir nou pran sa mwayin la, pa kouma bann lezot, zot sonn laklos, et cetera. Donk nou, nou servi kiksoz natirel, nou servi li, kriye Bilal radiyallahu anhu. Kriye li. Dir li monte e dir sa bann parol la. Sete kisannla Bilal radiyallahu anhu? Se limem ki Abu Bakr radiyallahu anhu ti al libere, ser frer. Se limem ki Abu Bakr radiyallahu anhu ti al libere. San ki li kone, sa dimoun la demin pou vinn premie muazzin de Lislam. Me selman li, pou ki aksion li'nn fer sa? Pou demin li gagn loner ki li finn liber li. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.